apabila imam nih bersambung, amin, bismillahirrahmanirrahim, qul ya, misalnya, kadada bediamnya di situ, ini imam zalim ngarannya. Napa zalimnya? Mengurangi hak makmum untuk mendengarkan bacaan imam. Karena imam baca surah, makmum sibuk baca Fatihahnya, kada kawa mendengarakan bacaan imam. Nah, di situ makmum kehilangan kesempatan pahala mendengarkan bacaan surah imam. Jadi imam ini zalim ngarannya, karena mengurangi hak makmum. Padahal mestinya diam dulu di situ imam, makmum baca Fatihah. Nah, tuntung baca Fatihah si makmum, hanyar imam bismillahirrahmanirrahim. Jadi, nah, jadi makmum sempurna mendengar bacaan imam. Nah, itu maksudnya. Sebaik-baiknya bagi seorang imam itu bahwa ia meringkaskan sembahyangnya. Jadi si imam itu mestinya meringkaskan sembahyangnya. Dalam hal ini, Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, "Aku tidak pernah bersembahyang di belakang seseorang yang lebih ringkas sembahyangnya, tetapi lebih sempurna selain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Rasulullah sembahyang ringkas tapi sempurna. Mun orang ringkas cuma kada batumakninah, tu kada sempurna ngarannya. Ringkas cuma kada memakai surah, kada sempurna jua. Ringkas bacaan tasbih sekali-sekali, kada sempurna jua. Nah, ringkas tapi sempurna artinya apa? Ringkas, sempurna. Cari surah, surah nang jangan panjang-panjang. Tasbih nang mustinya saurangan dibagi tujuh kali, cukup tiga kali kalau kita jadi imam. Nah, itu sempurna ngarannya. Jadi seorang imam musti mengambil sembahyang itu ringkas, jangan handak panjang-panjang. Kedua, janganlah imam memulakan dengan takbiratul ihram sebelum muadzin selesai daripada iqamahnya. Jelas sudah itu. Misalnya orang kamat, "Qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu Akbar." Imam adalah kaya itu, kadada pang. Nah, jadi musti selesai dahulu kamatnya dan sebelum saf diluruskan. Jadi imam itu jangan takbiratul ihram sebelum saf lurus. Nah, di zaman Sayyidina Umar, beliau sebelum mengangkat takbiratul ihram, beliau pasti bertanya dulu kepada yang di belakang, "Sudah rata saf?" "Sudah." Hanyar Allahu Akbar, takbiratul ihram. Nah, jadi rataakan dahulu saf, hanyar mulai mengangkat takbiratul ihram. Ketiga, imam hendaklah mengangkatkan suaranya dengan takbir. Takbiratul ihram, takbiratul intiqal, takbir berpindah dari satu rukun ke rukun yang lain, itu imam musti nyaring. Ketiga, imam hendaklah mengangkatkan suaranya dengan takbir, dan makmum pula jangan mengangkatkan suaranya kecuali sekedar untuk mendengarkannya pada dirinya sendiri. Makmum jangan nyaring. Mengangkat takbir cukup sekadar saurang haja mendengar. Nah, imam nang nyaring nitu. Jadi makmum baik mengangkat takbiratul ihram, baik mengangkat takbir intiqal, cukup saurang haja mendengar. Jangan nyaring. Cukup talinga saurang mendengar takbir cukup bagi makmum. Allahu Akbar. Munnya saurangan haja mendengar cukup. Nang nyaring itu adalah imam. Keempat, imam hendaklah berniat menjadi imam supaya ia mendapat pahala berjamaah. Jadi mesti imaman atau jama'atan. Usalli fardha zuhri arba'a raka'atin imaman atau jama'atan, supaya dapat pahala jamaah. Jikalau imam tidak berniat menjadi imam dan makmum di belakang berniat mengikut imam, maka sah sembahyang sekalian, sekalian makmum, dan mereka mendapat pahala berjamaah. Imam sidin sambahyang kada berniat jadi imam. Allahu Akbar. Usalli fardha zuhri arba'a raka'atin lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kadada imamannya, kadada. Urang salanggaran maikut sidin. Di belakang maka makmuman, jadi makmum. Nah, makmum sah sembahyangnya dan dapat pahala jamaah. Dan sah juga sembahyang imam, tetapi ia tidak mendapat pahala sembahyang berjamaah. Imam pun sah jua, cuma sidin kada dapat pahala jamaah karena kada berniat jadi imam. Yang kelima, imam hendaklah merendahkan suaranya ketika membaca doa iftitah dan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu imam gimit aja nitu. Membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, membaca doa iftitah, imam kada perlu nyaring-nyaring. Seperti halnya orang yang sembahyang sendirian. Dan imam hendaklah meninggikan suaranya ketika membaca suratul Fatihah dan surat yang selepasnya pada sembahyang subuh dan dua rakaat yang permulaan daripada sembahyang maghrib dan isya. Dan begitu pula orang yang sembahyang sendirian. Kita sembahyang sorangan, maghrib, benyaring, membaca Fatihah lawan surah pada dua rakaat yang permulaan. Sembahyang isya kita saurangan, benyaring jua. Sembahyang subuh benyaring jua. Nah, benyaring itu hukumnya adalah sunat. Sembahyang zuhur, sembahyang asar, begimit, itu pun hukumnya sunat. Nah, sunatnya ini sunat nang tinggi derajatnya. Kalau kita tinggalkan, itu makruh. Misalnya sembahyang maghrib saurangan, begimit aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sembahyang saurangan maghrib gimit. Makruh itu. Harus nyaring. Sembahyang zuhur, asar gimit. Bila nyaring makruh jua. Nah, jadi derajatnya sunat itu tinggi. Nah, kalau kita mengqadha sembahyang, misalnya sembahyang subuh tengah pukul 8, benyaring, karena sembahyang nang nyaring nang diqadha ini. Kalau kita mengqadha zuhur ke malam, begimit. Itu sunat. Kalau kita menyalahi itu, maka makruh. Dan hendaklah imam meninggikan suaranya dengan perkataan amin pada mana-mana rakaat yang dituntut meninggikan suaranya dalam bacaan. Dan hendaklah makmum menyertai imamnya meninggikan suara dalam bacaan amin dengan tidak terkemudian daripadanya. Jadi dalam sembahyang ini antar imam dan makmum, gerakan-gerakan, bacaan-bacaan itu macam-macam. Ada gerakan atau bacaan yang makmum ini wajib bedudi pada imam. Apa? Takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu makmum wajib bedudi pada imam. Mun taimbai kada sah sembahyangnya. Jadi begitu imam Allahu Akbar, hanya bulih di belakang Allahu Akbar. Kalau imam masih Allah di belakang Allah, nah, itu kada sah sudah, taimbai. Nah, takbiratul ihram ini wajib makmum bedudi pada imam. Ada yang sunat makmum bedudi pada imam. Sunat bedudi pada imam. Misal membaca Fatihah, nah itu mesti bedudi pada imam. Ruku bedudi pada imam, sujud bedudi pada imam. Nah, ini sunat bedudi. Nah, dalam sembahyang ada jua makmum dan imam ini sunat baimbai. Nang mana? Waktu mengucap amin. Nah, waktu mengucap amin ini imam makmum disuruh serentak baimbai. Jangan imam badahulu. Waladdallin. Amin. Hanyar amin di belakang adalah kaya itu, kada tahu orang. Mesti baimbai aminnya karena itu sunat baimbai. Nah, bila makmum ini baimbai lawan imam, pas taimbai lawan aminnya para malaikat, maka itu akan mendapatkan satu fadilat yang besar. Keenam, hendaklah imam berdiri, hendaklah imam berdiam sekejap selepas membaca suratul Fatihah untuk dapat mengambil nafasnya dengan sempurna. Dan hendaklah makmum mengambil peluang masa berdiam imam ini untuk membaca suratul Fatihah. Waladdallin. Amin, jar. Nah, imam disunatkan jangan langsung membaca surah. Berdiam untuk mengambil napas, istirahat satumat diam. Nah, pada waktu diam ini makmum disuruh dapat kesempatan untuk membaca suratul Fatihah. Maka dengan demikian makmum akan dapat sepenuhnya mendengarkan bacaan imam. Nah, supaya ketika imam memulai membaca surah, makmum sudah bisa mendengarkan bacaan imam karena sudah habis tugas membaca Fatihah. Imam Ghazali dalam kitab yang lain mengatakan bahwa apabila imam nih bersambung amin, bismillahirrahmanirrahim, qul ya, misalnya, kadada berdiamnya di situ, ini imam zalim ngarannya. Napa zalimnya? Mengurangi hak makmum untuk mendengarkan bacaan imam. Karena imam baca surah, makmum sibuk membaca Fatihahnya, kada kawa mendengarakan bacaan imam. Nah, di situ makmum kehilangan kesempatan pahala mendengarkan bacaan surah imam. Jadi imam ini zalim ngarannya karena mengurangi hak makmum. Padahal mestinya diam dulu di situ imam, makmum baca Fatihah. Nah, tuntung baca Fatihah si makmum, hanyar imam bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi makmum sempurna mendengar bacaan imam. Nah, itu maksudnya. Dan ia jangan membaca surat pada sembahyang yang imamnya telah meninggikan bacaan surah, kecuali bila ia makmum tidak mendengar bacaan imamnya itu. Imam membaca surah, kalau makmum ini mendengar haja suara imam, jangan handak membaca surah makmum. Jangan handak membaca surah. Dangarakan haja surah ampun imam, membaca qul ya kah sidin, qul huwallahu ahad kah sidin. Tapi kalau suara imam ini kada kadangaran ke belakang, mic-nya mati umpamanya. Jadi kada kadangaran sidin membaca surah napa, kada tahu di muka tuh, kada kadangaran. Nah, si makmum disunatkan masing-masing membaca surah. Nang kada mendangar, nang mendangar, dangari bacaan imam aja. Nang kita kada mendangar di belakang, baca surah saurang. Baca surah saurang. Dan ia si makmum jangan membaca surah pada sembahyang yang imamnya telah meninggikan bacaan surah, kecuali bila ia si makmum tidak mendengar bacaan imamnya itu. Ketujuh, hendaklah imam Jangan membaca tasbih ruku dan tasbih sujud lebih dari tiga kali. Makruh nitu. Kalau taka ampat kali si imam nih baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, cukup tiga kali imam. Kalau sembahyang surangan, sebaiknya berapa kali semalam? Tujuh kali. Kalau jadi imam, nah itu cukup tiga kali. Jangan lebih pada itu. Hendaklah imam jangan membaca tasbih ruku dan tasbih sujud lebih dari tiga kali, dan jangan lebih ketika membaca tasyahud awal daripada perkataan Allahumma salli ala Muhammad. Jadi membaca tasyahud awal cukup ingat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Sunat tambahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Jangan dibuat wa ala ali Muhammadnya. Ini imam. Tapi ada pendapat ulama yang lain, kita disuruh membuat wa ala ali Muhammad tapi dengan wa alih, kayak itu aja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alih. Nah. Wa alih. Kedelapan, hendaklah imam jangan membaca selain daripada suratul Fatihah pada dua rakaat yang terakhir pada sembahyang yang tiga rakaat atau empat rakaat. Basurah itu sembahyang nang empat rakaat, rakaat pertama dan kedua. Bila sudah tasyahud awal, itu kada ada lagi surah imbahnya. Kada ada lagi surah. Rakaat pertama Fatihah lawan surah. Rakaat kedua Fatihah lawan surah. Tasyahud awal kan tuh. Nah, imbah tasyahud awal tuh kada ada lagi surah. Sembahyang napa aja kayak itu. Misalnya kita sembahyang duha. Sembahyang duha kita mengambil empat rakaat sekaligus salam. Kada dua-dua, kada, empat sekaligus. Nah, rakaat pertama Fatihah dan surah, rakaat kedua Fatihah dan surah. Nah, kalau diandaki tasyahud awal di situ, nah imbahnya itu kada ada lagi tuh surah, Fatihah aja lagi. Kalau kada batasyahud awal langsung ke ampatnya, nah itu boleh aja ke ampatnya bersurah. Tasyahud awal pemutung surah. Bila sudah ada tasyahud awal, rakaat berikutnya itu Fatihah aja lagi, kada ada lagi surah. Nah, kalau kada batasyahud awal, kada jadi masalah. Sembahyang ba'diyah empat rakaat tuh kada jadi masalah, ke empat rakaatnya Fatihah lawan surah. Sembahyang duha empat rakaat, misal rakaat pertama Fatihah lawan wasyamsi waduhaha. Nah, rakaat nang kedua misalnya Fatihah lawan wadduha walaili idza saja. Kada batasyahud awalnya, langsung ketiga rakaat Fatihah lawan qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat keempat Fatihah qul huwallahu ahad. Nah, itu kada jadi masalah. Tapi kalau diandaknya tasyahud awal, nah imbah itu kada ada lagi surah, Fatihah, Fatihah aja lagi. Kedelapan, hendaklah imam jangan membaca selain daripada suratul Fatihah pada dua rakaat yang terakhir pada sembahyang yang tiga rakaat atau empat rakaat. Dan janganlah ia suka memanjangkan bacaan seperti memanjangkan doa di dalam tasyahud akhir selepas ia membaca tasyahud yang wajib dan salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan handak panjang doa. Jadi begitu ingat Hamidum Majid, cukup imam tambahi lagi sebuting doa. Misalnya, Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu. Cukup sebuting. Jangan ditambah doa nang daripada Nabi. Itu sembahyang sorangan aja nitu. Sesemalaman kan begitu tasyahud awal kada, akhir kada bapa, amun jadi imam kada kawa. imam mesti ringkas dan sempurna. Yang kesembilan, hendaklah imam berniat ketika memberi salam itu akan mengucapkan salam kepada ahli jamaah, dan ahli jamaah pula berniat dengan salam mereka itu menjawab akan salam imam.